matur miklu meira heldur en bara dýrt hráefni, sko. Sko, mér finnst mikilvægt þegar verið að þjálfa fólkið sem kemur að vinna hjá okkur er raun og veru að fólk passa sig á því að vanda sig við hvern og einn kúnna. En þess að það er svo létt þegar það er svona mikið að túrisma til dæmis á Íslandi að gleyma sér að þetta sé bara enn einn kúnninn og við þurfum alltaf að hugsa að hann kemur hvað sem er kannski ekki einu svona aftur. Og raun og veru líka að passa að láta alla átta sig á því að, þú veist, það fíla ekki margir ef þetta er of klisjukennt, þannig að, þú veist, já, bara finna svona jafnvægið í því að vera professional en samt líka bara svona kamó og ekki vera með of mikið að svona volcano, svona of dramatískum sögum, finnst mér, sko. Mér finnst líka mjög mikilvægt að hver einn og einn þjóð sem vinnur í þjónustu hjá okkur þurfi ekkert endilega að fara eftir reglubókinni frá A til Ö, heldur finna sitt svona svolítið take á það að veita þjónustu. Að sjálfsögðu þarf alltaf að vera kurteis og sýna kúnnunum virðingu, en ekki fara of mikið eftir reglubókinni, heldur svolítið nýta sína persónutöfra. Það er rosalega mikilvægt að vera með ákveðið sjálfstraust og ef maður veit ekki eitthvað, þá er ekkert mál að segja bara, heyrðu, veistu það, ég er bara ekki alveg viss, ég ætla bara að spurja kokkinn eða barþjóninn í hvaða tilfelli, í staðinn fyrir að hrökkva í kút og vera stressaður og ég meina, maður er bara að bera fram hluti til annars fólks og fólk skilur alveg ef maður man ekki allt. Alltaf bara að sýna kúnnanum að þeir sé ekki sama og að þú sért að reyna þitt besta og bara náttúrulega nummer 1 og 3 brosa mikið, þá verður þetta aldrei léleg þjónusta. Ef að kúnninn upplifir að manneskjan sem er að bera fram fyrir eða þjónustu sé alltaf að gera sitt besta. Og í raun og veru skiptir líka rosalega miklu máli að trýta samstarfsfélagina vel, vegna þess að líka kúnninn finnur það strax ef það er eitthvað tensjón á milli starfsfólks. Að það finnur það líka ef það er allir að hafa gaman í vinnunni, sko. Og það snýst mikið að hafa gaman í vinnunni og lykilatriði nummer 1 er að virða hvort annað og fókusa ekki á gallann á öðrum, heldur bara hugsa í lausnum. Hér á Skál og í raun og veru á Slippnum líka er að við erum að nota hráefni sem kannski ekki allir eru að nýta á Íslandi. Við notum mikið grænmeti sérstaklega hér á Skál og eins mikið úr nærumhverfi eins og við getum hverju sinni. Og í raun og veru að kynna sér hráefni sem maður getur fengið staðbundið og í árstíð, það er eiginlega ekki hægt að bera fram betri mat en það af því leytinu til að matur eins og drykkir og allt, það hefur sín stað og stund og það er, ef maður er að ferðast um heiminn, þá vill maður borða það sem er staðbundið og í árstíð. Og þú veist, það er bara eins og ef ég fer til Mexíkó þá langar mér í taco, ef ég fer til Japans þá langar mér í sushi og Indlands karrí. Þú veist, ekki að ég er að segja að allir verða að vera með íslenska matgerð, alls ekki, en bara þú veist, það er mjög áhugavert að finna allt í nærumhverfi sem þú getur notað. Meira að segja að það var einn kokkur sem sagði einu svona að maturinn sem við gerum hér þarf ekkert að vera bragðbesti matur sem til er. En það þýðir ekki að hann ætla ekki að bera fram góða mat. Það kemur miklu meira út af það að, þú veist, kannski er besta hráefni í heimi truflur, en þú veist, hér notum við sérstaklega típa þara. Og það lyftir bara öllu upp á allt annað svona plan í raun og veru að þú veist, vegna þess að það hafa allir smakkað truflur, eða trufluolíu oft áður, en kannski aldrei hráefni sem þú fengst í nærumhverfi, sem þú kannski borgaðir ekki mikið fyrir einu sinni, en þú veist, það gerir staðir sérstaka, er að fá eitthvað sem maður fær ekki alltaf annars staðar. Við viljum vera sniðug í því sem við berum fram,
það að vera matreiðslumaður eða það að vera þjónn snýst ekki bara að setja góðan mat á disk, heldur getur þetta verið partur af miklu stærra samhengi, þú veist. Upplifun fyrir fólk að styrkja smáframleiðendur eða bændur, þú veist, bæði kokkar og þjónar og bara fólk í veitingabransa. Það getur haft rosalega mikil áhrif á bara matarkerfið og það það sem við reynum að gera á báðum stöðum hérna, eða þú veist, við gerum og aðrir veitingastaðir líka sem rosalega sérstætt, þú veist, einn veitingastaður, ef það mikið að gera, hann gæti til dæmis haldið einhverjum bóndabæ bara gangandi, skilur við, ef þessi bóndabær að gera kannski eitthvað annað en aðrir, þú veist, geitakjöt eða kanínukjöt. Eins og til dæmis við héldum veislu hérna, þar sem meðal annars forseti og forsetafrú voru að borða í, þetta var á Bessastöðum, og þar notum við bara hráefni sem oftast bara ekki notað á Íslandi, og það var beltisstari og það var þorskklumba sem vöðvi fyrir aftan hausinn, og það var hérna grísakinnar og þú veist, þannig að það hægt að gera mat úr öllu og þeim fannst rosalega gaman að fá ekki, þú veist, endilega bara dýrasta og flottasta hráefni, sko. En það snýst nefnilega ekki það, sko. Þú veist, matur miklu meira heldur en bara dýrt hráefni, sko.